Tele tau sanga o tatali pei o le mai o le nai tulang Samoa ele nei wa au mai faali ali Ya, fatalo fatu nei fetula le fiafi e fai masui o le nei foi au tala laiti nei le lotu o le fakasai stamaki ya fai foi masui o le kalesia e fa felo ai ma fatalo fatu e lo mau mai le nei fa sala longa o lo e le fa mo o le stona nei a so se fulu o iulai le tula le fitu le fiafi ya e se fatinonga ma le tapenanga le fa na o le tune youth ya o le afa tino nai o nai pespesenga ia fa pena foi ia nai fatinonga la iti ma nai fa fiafianga ai fa autu uma ia le tapenanga le nei le fa na o le manatu o tu o le tu si faita waso le kalesia e fa kasa le sa se fultas o le ele o finonga o le nei fa moi o se tasi lavo mena langa ia i le fanau e le ngato se si le me masani ia le neo tolo volai to lato production ia mo le nei lato sanga ia o sia lato polo ketile o le meta o la vaile fa moi le tolo volai ti mo e tapu e atili ia ile nganga o le ngalu e fatasi le tape na ino le fa moi le ngato fatinonga e fai le taimi fa moi fa pena fo i te pena ino mea malama mai lava yo lato la e o sa i linga o se lingi fa tupe mea ia mea malava i o lo fatino fa na o se exercise le leile mo le fa na to give them a sense that they can accomplish anything if they put their hearts and minds into it. O le sila le metau o le tapu e o le afo o le nganga o le whanau e mawhai o no lato tapena ia wha moe wha penei lona lua o le wha moe le whatino ina le tele la ia whatino ina le ngana Samoa o pese pesenga fo ia mawhawhia fianga o whatunga tuai la wa Samoa ia soi o le sile a onga mo le whanau o le whatuma wina o le ngana fatu mawino fa fianga o pespesenga ia ma fa fianga fa Samoa mon ina awane i tafia matafea ia ono le telefo i o itu nga fa fianga ua e mai nei ona po tau tau fiopipea ia na ia tatou ia pesenga ma fatunga ia ma fa fianga fa Samoa lona tolu o le fa mo o le fa nau taluai ono le nei vai taimi o le covid ua taule mauava no e faiengi por kalame al whanau. Ia o se tasi foi la le au wala e engage ai whanau. Ia masei au mai ei lato mai fafo o le o langa foi le ua tau fiofi o nova vao le whamai. Ina ia engage le ngata o whanau la vai ala ulotu. Ia o le ava no fo i e feso tai ai. Ia maisi fo i alo ma whanau isi e kale si o e o le ama whai ona lava mai le afi. Fatasi ai ma le lato rally le pola sa o le lona fa o mafuanga o se fa moe na tapena le fa no nei ai mese o le fa ngai no manatu o tu o la so sa so fun maltas o lo ye le manatu o tu fa pe o le ele o fina contested grounds o le ava no le o le fa now e pese I o sa lato le reflection I meo lo tupu si o tatou tunu ai mai se o fina unga le vafa apu fai ia ma le vava ai pe le o ai o le nofo le lei o si o tatou tunu o Samoa mo fa na o lo ola ia tunu ese o se awana le e toe feso ta ai ma lo tatou tunu o Samoa ma fa e foi lato o la se fe au o meo lo tupu a la se ta o mo lato ia o le reflection na le alfana o le ale ta ua me o lo tutupu and how does it affect ia la to o lo inu ese ai mese o le whaalongolongo pea I pelenga o Samoa ia nai o la to matua wa na o no tatou no fo lava inu ese pele a Samoa le loto ma whamoe moe ia ma le mea muli
ia pe a fai o le mea mulimuli le te le lava isi mea o le ale o i se tala o le tā ua o le ao au ina pea o le whanau i le tala wha solo pito pe sa wha fefeo na maua le tofi o Samoa ai maise ai o le toe mawhauwhau i le fi tā na ui mai ai o tātou tua a i tau sanga o mawai e fi na uina so tātou atunu sa loto ia male mawhauwhaunga ne i meana ia ua toe whaoa lea tofi ia malea sa o le tonga ia ona ua vale tu lima i o tātou fo i aso ia ona i mawhauwhaunga la ia o whatuwhatunga i o langona o le whanau le mawhua ila la tau whatinonga ia i le astona i ne pe a whai e mōri ta i atu lo tau soifua ia ma vatu fo isi o mātou wola ma le whanau ia mātou te auria o le anganga ma le whamoe moe le aise ato o toa i le whanau a whai fo i e mātai ma mātau ia le tala whaasoro pito o le a tangofia ma whaatino le whanau ia e fia se lautou sanga lea o le a tala noaina o lono winga nao nai oto o tonga la nai oto o tonga la e leo ia i mātou voi ma le whanau se ato o toa e mau ese matau fi ese le tunu ai atonu le a le taua lea le a le taua pu ai le mau sa o le mau se o le mea sili o na taua toe mo moli o tātou mawhauwhau mo tātou langona. Ina se i toe asi si o tātou atunu. Ma toe asi pe lengo Samoa malona tofi. Pe lenga o lana ngangana, ma ana tū, ma ana anga. Pe lenga o ana whaafiafianga, ma ana whaatunga. Ia, ma sootanga pe tātou te nonofo i nisina. O la lava e tu mailo tātou tofi. E tu mai ia i o tau ele, ia mo tātou whanua. Ia o lo iai tala o tātou ngafa. Ia o le tala no atu le nei tū la o le afiafi. O la stona i nei la se fulu o iulai, le i tū la e fitu o le a whaatino i nai. E te tonu le hola le e whakasa i stamaki, tasi o wha Dawson Road. Ia a iai leo le aso sae so ai le i tū la fo i fitu le afiafi. Ia o le a whaiese mawhutanga, ia ale whanau, ia o walau le e fo ia alo ma whanau. I le tāua po le kalesia. A o le awanoa, mafuta whanau Samoa. Ia whialo whani whanau Samoa. Ia maua ia awanoa, e whetu whai ma whauwhaunga, ia whapena foi i le soifua whale nganga. Ia tau ina ia o tātou aulia, ia whamoe moenga, tātou te fuafua, whamoe moe le tua e tau nuu i le manuia. Ia mau tātou te talo, tasi lua, ia le ase mea tāua tātou te maua. Ia whaile nā maai o le nei wha moe ia soifua manuia ia e whaafongaanga si o tātou atunuu ia o le ale o lava i o tau pa ia mo tau mamalo wau te teritonu ia e le popo sa matou upu ia e le ngawhatau li maina fo i sa matou tala manuia te le lava ia le nei afiafi ia ma le whaasaunga ma le whaafonga mai ia tō wha ia soifua